Iveleze ubungqina, bazalwane. Ya, kuthiwe kufuna amangqina, so bendizongqina ke ngento awandenzela yona uThixo. Ya, ndisenzela. Hallelujah. Ya, ndimbulela uThixo ukuba ke wanantsika wayikutyhila into eliyo ihlabathi ya kum, ngoba ke yenzi kanjani loo nto leyo? Ngokuthi ndavuma ya indawo endandime kuyo phambi koThixo, which is ndavuma ukuba ndingumoni. Halleluya. So ndareceiva ke i-transformation ngolo hlobo ngokuvuma. Halleluya. Hallelujah. So ekuvumeni kwam ndafumana i-transformation, ndafumana intliziyo entsha, ndafumana intliziyo entsha. So ndayeka ukuthanda izinto endandizithanda, because zikhona izinto ezenyama, okanye manditsho ezifunwa intliziyo endala, esizithandayo, ukanti uThixo uchasene nazo. So ndafumana intliziyo entsha. Ya, yafa intliziyo, ndafa kwiminqweno yesimo esidala. Haleluya, haleluya, haleluya. So andisazithandi izinto endandizithanda. Haleluya. Andisazihambi indlela endandizihamba. Ya, loo nto leyo ke yenziwa ngumoya kaThixo endawamkelayo nelizwi, because ilizwi likaThixo litransforma intliziyo, litransforma ingqondo. Haleluya, haleluya, haleluya. Esitsho nje uMamphoco sithi amalungelo wakho wasikhulula uMandela wanantsika wasikhulula thina, sakhululwa nguYesu Kristu. So xa ungazaniyo nezwi lakhe, awazani actually nentando yakhe. Haleluya. Ngokwamamkela ufumana ke ilizwi elisisibane elukhanyiselayo. Haleluya, amen. So ke bendima ke nje nokutsho ke nokuthi ngokuvuma nje uYesu Kristu, uye umamkele, ufumana inhliziyo entsha, akoyisele in the name of Jesus, utsho wazi okulungileyo nokubi okuchasene nentando yakhe ngokwazana nezwi lakhe. Amen. Ufumana amandla okuhlala, because inhliziyo mina inyama iphantsi kwegunya lesono. Yiyo loo nto leyo umntu ekwazi ukuyenza into esazi biwrong, axoke kodwa uyayazi uba kuwrong uxoka, akrexeze kodwa uyayazi uba kuwrong ukrexeza. So uhlukana nezinto ezinjalo, ukuthanda izinto ezinjalo zizinto zenyama ke ezo. So bendiba ke nongqina ukuthi ke ya, ngokumamkela uYesu, wamkela izwi lakhe, amen, uyayifumana i-transformation ya engqondweni, inyuka ilevel ocinga ngayo izinto, amen, namandla okwenza intando kaThixo. Amen.